Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ», студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инкексем сахалланнӑ, ҫапах та ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 8 ҫын шӑнса вилнӗ, 3 ҫын пурнӑҫӗ пушара пула татӑлнӑ. Ҫул ҫӳревшӗн карттӑпа, халӗ общество транспортӗнче банк карттипе тӳлемелли терминалсем пулмалла. Хоккей, йӗлтӗр тата ҫунашка. Чӑваш Ен ертӳҫисем те, республикӑра пурӑнакансем те уявсене савӑнӑҫлӑ ирттерме тӑрӑшрӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пушарсен шучӗ чакнӑ, шӑнса вилекенсем сахалланнӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем лӑпкӑ, пысӑк инкексемсӗр иртнӗ. Кун пирки Михаил Игнатьев республика правительствипе ирттерекен канашлу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫул ҫинчи аварисемпе пиротехника продукцийӗсемпе алхасса инкек тӳснисен шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Ҫакна ҫынсене вӑхӑтра асӑрхаттарни те витӗм кӳнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Анчах та кӑлтӑксемсӗр пулман. Шартлама сивӗ хуҫаланнӑран Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче пурӑнакан 670 ытла ҫын вӑхӑтлӑха шывсӑр тӑрса юлнӑ. Асӑннӑ пӑтӑрмах кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пулнӑ. Шыв пӑрӑхӗсене вӑхӑтра юсанӑран кӗске вӑхӑтра кӑлтӑксене сирме май килнӗ. Шупашкарти Павлов Мичман урамӗнче пурӑнакансем те кӑрлач уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче шывсӑр ларнӑ. Пӗтӗмпе вара аварисене сирме 7500 ҫын тата 200 ытла техника хутшӑннӑ. Республикӑри районсемпе хуласенче уяв программисем анлӑ пулнӑ. Раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 9-мӗшӗччен 1700 ытла мероприяти ирттернӗ. Унта пурӗ 65 000 ҫын хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял тӑрӑхӗсенче клубсене тӑвас ӗҫпе кӑсӑкланчӗ. Ку тӗллевпе Раҫҫей культура министерстви 33 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ, пӗлтерчӗ культура министрӗ Константин Яковлев. Асӑннӑ укҫапа 20 ытла культура учрежденине юсаса ҫӗнетме май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Сивӗ ҫанталӑка пула шар куракансем сахалланнӑ пулин те канмалли кунсем инкексӗр мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 8 ҫын шӑнса вилнӗ, 3 пушарта ҫунса кайнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Паян ҫӗрле Вӑрнар районӗнчи Элмен Сунар ялӗнче пурӑнакан 85 ҫулти кинеми килӗнчен тухса кайнӑ. Амӑш виллине ывӑлӗ тӑватӑ сехетре тупнӑ. Хурӑнташӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кинеми ӑс-тӑн арпашнипе аптӑранӑ. Пур сӑлтава тупса палӑртма халӗ судпа медицина экспертизисемпе тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче республикӑра пурӗ сакӑр ҫын шӑнса вилнӗ. Ытларахӑшӗ ӳсӗр пулнӑран шар курнӑ. Икӗ кинеми вара ӑс-тӑн арпашнӑран килне ҫитеймен. Хӗл пуҫланнӑранпа вара республикӑра 23 ҫын шӑнса вилнӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, раштавӑн 31-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра 35 ҫуртра вут-ҫулӑм алхаснӑ. Кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче баракра пӗччен пурӑнакан 51 ҫулхи арҫынна сӗрӗм тивнӗ. Ҫынсене урӑх ҫӗре пурӑнма куҫарнӑран кивӗ ҫурта хутман. Арҫын вара электрокӑмакапа усӑ курнӑ. Тепӗр пушар Атӑл леш енчи Северный поселокри 80 ҫулхи хӗрарӑм пурнӑҫне илсе кайнӑ. Вӑл хӑй палаканӗпе эрех ӗҫнӗ. Килӗнче ҫутӑ пулманран ҫурта ҫутнӑ. Следовательсем кунта ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнине палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей экономикине ҫӗклес тесен нефть-газ сутнипе кӑна ҫырлахмалла мар. Ҫӗр айӗнчен кӑларакан пурлӑхран чухӑнрах Чӑваш Республикин те аталантармалли урӑх майсем шырамалла. Калӑпӑр, наукӑпа ҫӗнӗ технологисен тытӑмне ҫирӗплетмелле. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗнче сӑмах пуҫарчӗҫ. Чӑваш Республики лаптӑкӗпе пысӑк мар, ҫӗр айӗнчи пурлӑхпа мухтанма пултараймастпӑр. Эппин, экономикӑна, ял хуҫалӑхне, ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртсе аталантармалла. Тӗллеве пурнӑҫлама вара Чӑваш Республикинчи промышленноҫ тата инвестици ӗҫӗ-хӗлӗн фончӗ пулӑшӗ. Ӑна йӗркелесси пирки ҫак кунсенче пӗлтерчӗҫ. Вӑл пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлӗ. Фонд наука тата ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлекен предприятисене сӗнӳ-канаш парӗ тата патшалӑх пулӑшӑвне илме пулӑшӗ. Министрсем анлӑ ларӑвӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тӗллевсене чӑна ҫавӑрма ҫӗршыв хыснинче 20 миллиард, республика бюджетӗнчен вара пӗр миллиард ҫурӑ уйӑрма палӑртнӑ. Республикӑри предпринимательсенчен кашниех патшалӑх пулӑшӑвӗ усӑ курса хӑй ӗҫне аталантарма пултарать. Симӗс патруль общество организацийӗ ирттернӗ экологи рейтингӗнче Чӑваш Ен чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗ. Субъектсенче промышленноҫ шайне те, ҫут ҫанталӑка упрас енпе мӗн тунине те хакланӑ. Экологи ҫулталӑкӗнче ку енӗпе тата та ытларах ӗҫ палӑртнӑ. Унта та кунта тӑкнӑ ҫӳп-ҫапа тасатасшӑн. Шупашкарти ӑпӑр-тапӑр купине рекультиваци тума пуҫласшӑн. Ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 100 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Тӗрлӗ акцисем, тирпей-илем уйӑхлӑхӗсем, конференцисемпе конкурссем вара ҫулталӑкӗпех пӗлӳ ҫурчӗсенче иртӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн правительстви ҫӗршыври пенсионерсене пӗр хутчен 5000 тенкӗ пама йышӑннӑ укҫа-тенке кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн 28-мӗшӗччен пенсипе пӗрле парӗҫ. Паян республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 370 пине яхӑн ҫын пенси илсе тӑрать. Пӗлтӗрхи ака уйӑхӗнчен пуҫласа социаллӑ пенсие 4% чухлӗ индексациленӗ. Апла пулсан пенсионерсем уйӑхсерен хушма тӳлев илсе тӑнӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен вара лару-тӑру улшӑннӑ. Кризиса пула хушма тӳлеве пама чарӑннӑ. Анчах та ку вӑхӑтлӑха. 5 уйӑхшӑн пенсие кӑрлач уйӑхӗнче пӗр вӑхӑтлӑ тӳлевпе тавӑрса параҫҫӗ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти пур общество транспортӗнче электронлӑ майпа тӳлемелли терминал пулмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ хушу кӑларнӑ. Енчӗкре укҫа ҫукки тинех транспортран тухмалли сӑлтав пулмӗ. Ҫул укҫине Visa, Маэстро-карт е ытти тӳлев тытӑмӗнчи банк карттипе тӳлеме пулать. Троллейбус автобусра е маршрутлӑ транспортра ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑх пулмасан пассажира тӳлевсӗр илсе кайма тивӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗрлӗхлӗ транспорт картти ҫине малашне интернет урлӑ укҫа хума май пулӗ. Ҫул ҫӳрев хакӗ вара хальлӗхе малтанхи шайрах юлӗ. Чи пултаруллӑ студентсемпе ҫамрӑксене стипенди республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 994 ҫынна укҫа-тенкӗ парса хавхалантармалли хушӑва алӑ пуснӑ. Кашни ҫул пуҫламӑшӗнче Михаил Игнатьев вӗрентӳре хастарлӑх кӑтартнисене е ӗҫре тӑрӑшуллӑ пулнисене стипенди парса малашне те ҫитӗнӳсем тума сунать. Кӑҫал стипенди камсем илесси паллӑ ӗнтӗ. Вӗсен шутӗнче пирӗн ӗҫтешсем те, наци телевиденинче вӑй хуракансем Елизавета Зайцева, Анастасия Лангина тата Екатерина Абрамова. Ҫак кунсенче Шупашкар арена пӑр керменӗнче эрешлесе конькипе ярӑнакан спортсменсем «Кӗл пике» спектакль лартса пачӗҫ. Пӗр кунта пӑр ҫинче юмаха 4000 яхӑн ача килсе курчӗ. Кунсӑр пуҫне конькипе ярӑнма юратакансем Мускавран килнӗ хӑнасемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫрӗҫ. Европа тата тӗнче чемпионӗсем пулнӑ Наталья Бестемьяновӑпа Андрей Букин 40 ҫул алла-аллӑн тытӑнса пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Спортран кайнӑ хыҫҫӑн Игорь Бобрин ертсе пыракан театрти спектакльсенче тӗп сӑнарсене выляҫҫӗ вӗсем. Ҫамрӑк ӑрӑва хӑйсен ӑсталӑхне вӗрентсе хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӗлпулура ҫамрӑк спортсменсем тата конькипе ярӑнма кӑмӑллакансем чемпионсен вӑрттӑнлӑхӗсене ыйтса пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Ене килнӗшӗн тав турӗҫ, асӑнмалӑх парнесем парнелерӗҫ. Наталья Бестемьянова Шупашкара хитре те хӑтлӑ хула пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех кунта конькипе эрешлесе ярӑнма вӗрентекен шкул уҫас шухӑш ҫуралнине те пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Игорь Зверев. Вӗсем ачаранпах спортпа туслӑ, пурнӑҫӑн хура-шурне сахал мар курнӑскерсем тренировкӑсемпе йӑпаннине палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри ветерансем йӗлтӗр сырса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӑва тухрӗҫ. Михаил Савельев алӑ усса ларма хӑнӑхман. Кил хушшинче ӗҫлесе ӗшеннӗ хыҫҫӑн тренировкӑсене ҫӳрет. Ҫак ӑмӑртӑва та вӑл Шупашкар районӗнчен тӗп хулана уй-хир урлӑ йӗлтӗрпе ҫитнӗ, 26 ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Пӗчӗкренех эп йӗлтӗрпе ярӑнма юратнӑ. Футбол та выляп, легкая атлетикӑпа та чупатӑп. Ну, пур вид спортпа та, ну, пуринпе те тӑрӑшатӑп. Халь те уже халь утмӑлтаккӑра ҫитнӗ. Халь те участвовать пурӑн ҫӗрте. Ну, йӗлтӗр маншӑн вӑл хӗлле мӗн интереснӑрах вӑрманта лайӑхрах. Вот пӑхатӑн хитре вӑрман, шап-шурӑ, ҫавӑнпа юратап эп ӑна. Тата сывлӑхшӑн та лайӑх. Шартлама сивӗ ҫулсерен иртекен ӑмӑртӑва ирттерме чӑрмантармарӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн 138 ветеран тупӑшрӗ. Вӗсене хавхалантарма йӗлтӗр спортне кӑмӑллакансем Мари Республикинчен, Мускавпа Чӗмпӗр хулисенчен те килнӗ. Хаклӑ ветерансем, кам йӗлтӗр спортне юратать, килнӗ сивве пӑхмасӑр ҫак паянхи ӑмӑртусене ирттермешкӗн. Пӗренчен илсессӗн килте ларакансем хӑракалаҫнӑ янӑ тулта сивӗ тухма хӑраса, а вӗсем мӗнле хӑнӑхнӑ хӑйсен характерне кӑтартса, хӑйсен кӑмӑл-туйӑмӗ ҫӳллӗ шайра пулнӑ майӑн паянхи куна йӗлтӗр ҫине тӑрса тӗрлӗ тӗслӗ дистанцине чупса хӑйсен маттурлӑхне, пултарулӑхне кӑтартасшӑн. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан кашни йӗлтӗрҫӗшӗн пурнӑҫра спорт пысӑк вырӑн йышӑнать. Маттур та хастар, ҫав вӑхӑтрах пур ҫӗре те ӗлкӗрме тӑрӑшакан ветерансем паян ачисемпе мӑнукӗсемшӗн тӗслӗх. Сивӗ пулсассӑн та халь хӑрушӑ мар, мӗншӗн тесен тӑхӑнмалли те тем те пур. Тата йӗлтӗрсем те питӗ аван. Халь паян аса илсе тӑратӑп, 1975 ҫулта Коми Республикинче 28 градусра чупрӑмӑр. Урасене те тум илтернӗччӗ. Но унпа танлаштарсассӑн пирӗн паян ҫав тери кӑмӑллӑ иртет. Сивӗ тесе ачапчасем килте ан лартсӑр. Пирӗнтен ытларах. Премьер илсе ҫакӑн пек соревнованисене мар пулсассӑн ярӑнма тухса савӑнтӑрччӗ. Ашшӗ-амӑшсем ачасене ытларах илсе тухӑр. Ветерансем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тупӑшура ҫӗнтерӳҫӗсемпе кая юлакансем ҫук. Тӗп парне – пӗр-пӗринпе тӗл пулса ӑшшӑн калаҫни, сывлӑха ҫирӗплетни теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Ӗҫлеме пӗлекенсем канма та пӗлеҫҫӗ. Влаҫ тилхепине алӑра ҫирӗп тытма, паллах, ҫӑмӑл мар. Кун валли ӳт-кӗлеткене те, ӑс-хакӑла та туптасах тӑмалла. Правительствӑра ӗҫлекенсемпе муниципалитет пуҫлӑхӗсем пӑрлӑ лапама тухса хоккей выляса ӑмӑртрӗҫ. Тупӑшура туптанать ӑсталӑх, ҫӗнтерес тенӗ чух ӑс-тӑн та ҫивӗчленет, хусканусем те хӑвӑртланаҫҫӗ. Ҫакна ӑнкаракансем канмалли кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк мар пулсан та выляма питӗ ҫӑмӑл, настроение лайӑх выляма. Мӗншӗн тесен пӗр-пӗрне ӑнланакан ҫынсем, пӗр-пӗрне пулӑшакан ҫынсем командӑллӑ вылянине ним те ҫитмест. Командӑра вылясан пӗр-пӗрне пӑхмасӑрах пӗлме, пулӑшма, вӗренсе ҫитме пулать. Хоккейра кулленхи ӗҫри пекех пӗр ушкӑнрисен шухӑшне ҫиҫӗмле хӑвӑртлӑхпа тавҫӑрса илмелле, куҫран пӑхса пӗр-пӗрне ӑнланмалла. Вара ӗҫ кал-кал пулса пырать, малтисен ретне тухма та ҫӑмӑл. Ҫавна курах-тӑр, правительство тытӑмӗнчисем пӑр ҫинче вӑйлӑрах пулчӗҫ. Район ертӳҫисем те ҫӑмӑллӑн парӑнмарӗҫ. Правительство хапхине икӗ шайба ҫапса кӗртрӗҫ пулин те, ҫӗнтерӗве ку хутӗнче вӑрах тытасси пулмарӗ. Виҫҫӗ-иккӗ шутпа выляса ячӗҫ. Анчах йӑнӑшсене тӳрлетме май пур-ха. Кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче черетлӗ тупӑшу иртмелле. Эппин, конькисемпе клюшкӑсене пуҫтарма иртерех-ха. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.